Menim adım Edem Paşa, Qalpaq kiysem, pek yaraşa. Qırımtatar blogerim men, Tuvğan tilimni ögrenem. Selâm aleyküm. Menim elimde bar böyle kitapçıq, Çayır. Bu kitapnı yazdı Rustem Skibin, baqıñız nasıl dülber. Onı bizge bağışladılar. Ve şimdi men körseterim onıñ içinde ne bar. Mana baqıñız, böyle bir kitapçıq. Mana mında da çoq şiirler bar. Mana, aziz dostlar, mında qırımtatar örnekleri. Mında da bar şiirler. Mayye Safetniñ şiirleri. Şimdi men sizge oqurım örneklerniñ adlarını. Dostluq, ev ocağı, yolcu, marama, nağme, oğlanlar, oyuncaq, usta evi, köy, Yırcı dal, ikmet saibi İrfan Nurı. Ve biz bugün resimleycekmiz oyun oğlanlar. Bunı men bunı başladım. Mana baqıñ. Şimdi men bularnı boyalaycam. Başta men boyalayım qırmızını. Endi alayıq sarısını. Mana baqıñız böyle oldı. Men şuna bunı, aziz dostlar, boyalap bitireyim ve men sizge oqurım Maya Sovetniñ şiirini. Sizge Maya Sovet. Ana-babanıñ ümüti, tayançı, Öse oğlanlar, evniñ yarığı, Biri büyüse, olacaq qurucı, Daa birisi olacaq uçucı. Mana, aziz dostlar, baqıñız, mana mında şiir qırımtatarca ve şiir ukraince. Ve bu, mana tübünde resim. Bu şiirlerge baqıñız, ola. Köresiñiz, mında ana, mana baqıñız, anası. Bu peşik, bu peşikniñ içinde balası yuqlay ve eki oğlan, mana. Mana men bitirdim ve men isteyim aytmağa, kim bu kitapnı yaptı, Pek çoq sağ oluñız! Bu pek meraqlı kitap. Ve isteseñiz özüñizge de bu kitabını, baqıñız bizim videolarımıznı, qoyuñız bizge layki ve baqıñ menim ekinci kanalımı Edem Paşa Oyunlar. Körüşkence!